Díomh chuirde is mis Róise agus is múinteoir meán scoile me é mlá clia. Is múinteoir gaeilge agus ceann me ach ní lechan gaeilge á múna ag an fuair. Thart bliana hen beidir a chruthig mé cúntas Instagram Múinteoir Róise. Bhí si mar aim ag an gúntas sin nótaí agus acmhainní a roinnt le múinteoirí gaeilge eile le múinteoirí bon scoile le múinteoirí gaeil scoile agus chun an ghaeilge is braga más scoláirí agus más daoine óga ar líne. Níl tampú seo ceapan sé haon go sonnachar ulmhór ag na meán hóisialta ar dhaoine ógus na léanta seo agus mar sin ceap me go mbeadh cúntas Instagram go mbeadh chun iad a bheala antanga úsáid. Mo chuntas feic tú nótaí den tasta sóisiach, nótaí den áir teist, stórfachal nua, acmhainní éagsúla úsáid an lemarangna agus lim hain, neart fí seán an ghailtocht nó a bhí me gobadán agus neart eile. Dear lom is bailach spríúil é an chuntas sin an ghaeilge a chur chun cinn tíomh modan sem maranga agus is bailach iontoch é an ghaeilge a heispáint mar chean go bheo do scoláirí agus do dhaoine óga. Tá neart le go leor múinteoirí eile á leanúnta agam agus is pobal iontoch cabhrach é pobal na múinteoirí gaeilge ar Instagram. Bhíonn gachtainna ag gúnaí Har a sásta cúna hort nó achnú hort nó cóirle a hort agus bíam sé haon mar sin tá mis a bra sásta éon cóirle a hort nó an cúna a hort de aine atá á dhéire. So mas má libh mé a leanút chun cabhar áilweim nó cabhar hortchum nó achnú áilweim nó achnú a roinnt leam ba mé ar fáil ar a gúntas Instagram Múinteoir Róise. Gur mágaí.